6 দিন ধৰি প্ৰতিবাদ কৰি আহিছে RTI activist Karbi Anglong জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ গেটত। 22 নং সৰুপথাৰ জাপৰালাংচু কালচাৰেল কমপ্লেক্সত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী অহাৰ সম্পৰ্কত বিজেপি মণ্ডল সমিতিয়ে জইণ্ট এক্সটেণ্ডেড সভা আয়োজন কৰে। অসমত দুখন জিলা বন্ধ থাকিব 28 এপ্ৰিলত। নমস্কাৰ, আজি পুৱাৰ বাতৰিত মই মনোজ ইংতি। 6 দিন ধৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল গেটত RTI activist পদ্ম তেৰণৰ নেতৃত্বত ভেজালি চাকৰি দিয়াৰ ওপৰত কৰে প্ৰতিবাদ। 6 দিন ধৰি প্ৰতিবাদ কৰি আহিছে RTI activist Karbi Anglong জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ গেটত। কাৰ্বি আংলং জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ গেটত ভেজালি চাকৰিৰ এপইণ্টমেণ্ট কৰাৰ ওপৰত RTI activist পদ্ম তেৰণৰ নেতৃত্বত 6 দিন ধৰি কৰি আহিছে প্ৰতিবাদ। কিন্তু কাৰ্বি আংলং জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা কোনো প্ৰতিকাৰ দেখা পোৱা নগ'ল। 28 এপ্ৰিলত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী অহাৰ কাৰ্যত ব্যস্ত নেকি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদ, নে জানি শুনিও প্ৰতিকাৰ কৰা নাই? প্ৰশ্নবোধক হৈ পৰে। যদি 28 এপ্ৰিললৈ যদি কোনো উত্তৰদাতা নাথাকিলে প্ৰতিবাদ জাৰি থকাৰ কথা প্ৰকাশ কৰে পদ্ম তেৰণ। 28 arni ta padopon nangkokpo, athe laso kachesong ke lake neli jongjungpo apharman kali, lake Karbi Solangdo arat apharman lo, lasi labangso kachesong along ke until unless government pen ke lake jongsi ardi piponpe tika ke nelitum kachesongpon bompo, lake police ne nangpanep nang, command ne nangpanep nang, setame nelitum laso kachesong abang nelitum pelo. Athe nelitum labangso kachesong aron ri koni, nelitum lake aron kachehang, aron kachehang ke democratic country along ke thangnat lapu, nani illegal lapu, ekdom along ke. Nibong ke labangso aputhak nelitum sodak penang nelitum nangklemremlo lapen kelangji lang ari abang ke lapuson abang ke nangklem-ik keri lapen CM akehai setame alangli lapuson klem-ik tovar aputhak abang ke CM akehai setame alangli pen prapjin pen action ensi Khonsing Rongpi akehai lapen Mukherjee akehai pon akehai aphan, tu en pason nangji lapen kelangji lang arni setame alangli EM puno, MAC puno, lapuson abang suani. Illegal appointment aputhak ni sok lo. Kami ni sok lengdet aphi setame sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council ke EM le puno, CM le puno, alangli ardi nangpiponpe la dok tin kene le dok. Hunger strike mate chuti nangpi asai kene lagi. Pini lake chesongpon nangkok lasi. Nelitum kemang lake isivet prapjin pen Soil Conservation Department lapen Health and Family Welfare Department. Hai, alangli amat ta appointment alanglitum puji si pulo, alanglitum aphan ta tu Civil Hospital alongsi ward girl post abang klem-ik bom setame alanglitum aphan aphi abang ke kopi pulo ne Karbi akhei po, apotlo ne kopi tong ne alanglitum ne angthup si non abang komat parok aphan si pipondet pusi alanglitum mane pen nangthan pon lasi labangso aputhak ke kechokche chektik lo, lasi Khonsing Rongpi akehai aphan pachini atu nangtum media pen ke Karbi Anglong Autonomous Council nanglipo khi kali lake. Nangli ning hanglet lapuson nangtovar kechokche ajak along ke. ডিফুৰ পৰা সংবাদদাতা ৰাজীৱ ৰংপিৰ report, Karbi Daily News. 22 নং সৰুপথাৰ সমষ্টিত বিজেপি মণ্ডল সমিতিয়ে জাপৰালাংচু কালচাৰেল কমপ্লেক্সত জইণ্ট এক্সটেণ্ডেড সভা আয়োজন কৰে। 22 নং সৰুপথাৰ জাপৰালাংচু কালচাৰেল কমপ্লেক্সত প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী অহাৰ সম্পৰ্কত বিজেপি মণ্ডল সমিতিয়ে জইণ্ট এক্সটেণ্ডেড সভা আয়োজন কৰে। লংকিৰাম ৰংপিৰ সভাপতিত্ব কৰা সভাত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সদস্য জগত সিং ইংতি, পূব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিজেপি সমিতিৰ পৰা ৰবি ৰংপি আৰু বহুতো লোক সভাত উপস্থিত হয়। এই সভাত অন্য দলৰ পৰা 136 জন লোক বিজেপিত যোগদান কৰে। 28 এপ্ৰিলত ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী উপস্থিত হ'ব কাৰ্বি আংলং জিলাৰ লৰিংথেপিত। লৰিংথেপিত 3000 জনতকৈও অধিক লোক সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ পৰা উপস্থিত থাকিব বুলিও সভাত প্ৰকাশ কৰে। Review meeting pidolo, 28 arni Narendra Modi Prime Minister akehai a-program apharman. Lasi nelitum Sarupathar a-constituency pen kecheng ako abangke 3000 si target chipilo. Ta pini abangke 3,000 sose a-list nanglelo. Lasi laso ateng pen non nelitum bus pini nelitum bomlo, lapen central si bus nelitum. Lasi nelitum apharman non an hum 58 anangli-etlo, lapen dak local hum pho kethik do, sita nelitum dordelang, another hum 18 a-bus nangjilang. 42 seaters jongsi nang. Lasi laso ateng puri pung ke Sarupathar constituency pen ke nelitum target ke fulfill lo. Nelitum bang target nangkepi ke nelitum. Pini isi ning karong abirta ke lahenlo. Nelitum ladak Sarupathar BJP Mondol Committee pen chenglo kadokave keklem kedam lapen kedamtang ningkan pho development akam keklem ketheklong pen non educated youth atum ajek ke APHLC alongsi keklem abang suak kehai Raikom Terang atum song lapen Donbar Terang, Jonoram Bey alanglitum ke ahuri si Simeon Rongphar alongsi keklemdun. Ta latum theklonglo, ladak non development dobom ahut koso a-party si development kevan ma, halaso a-party aphan an ka-an susi kepangtang abang keklem abang si kimi pu alanglitum matha pirla pen nelitum neliphan nangchingkilo, kadokave nangchingkilo, lasi alangtum ta pulo, non ningkan pho abang an sose development akam klem sinang, lasi laso keklem kedam along nelitum kadokave ta an sose nangchitu nangcherapdun pusi alanglitum lamchak nangchingki pen pini alanglitum nangjoindunlo, nelitum ahin pen welcome lo, lapen non nelitum theklonglo Sarupathar constituency arlo educated a-youth atum an abang ke non abang ke ladak non BJP lo youth, dak youth front do, Yuva Mondol do, youth mondol do, laso amorcha do, laso amorcha alongsi non kadokave ta youth atum an ke vangpet. Ihut si ke Simeon alongsi klemdun miyong te. Oh, lamang dak kalang. Nangli nang-arjulo mesen. Tangte pi aning kangsam si nangli pini BJP along chepokdunlo sir, nangli pachini ma? Lalo, Simeon sir alangli akehai jitu songjapo, alangli ko-an klem chepaduk khei aphan, nelitum youth aphan, de Karbi Anglong lo alangli. Bonsitame nelitum ningduklo pini arni, nelitum labangso ason songjapo, pini ke alangli politics along nanglutlo. Neli ta alangli along chelangdunde kalilo. Alangli ajirpo nangli ta. Camera pet. Ayat sitame, boiphak sitame isi alam abang ke chethan dak majok ta identity lapen identity lapen keklem alangli ko-an ne non vangbomlo, nelitum chelangbomlo, thangta budam thai ave sitame nelitum kemang budam meme alam abang ke main objective. Rat aphan alangli kopilo keklempo. Labang pini anta nelitum theklongdun ik-edetlo. Ining kangsamdunde aphan kali. Sitame pini aphan khei aphan klemji pulote non pen nelitum theklong nangji lapen chichar nangji. Lapen lasi nelitum ta hodai abang sarsar alamthe asonsi angkur ove aphi along ke nelitum ta kosonsi hem chevanpo di. Lason thaksi non ke nelitum ta angtong pen angkleng pen angpangrumpo. A main objective rat aphan alangli Sarupathar arat aphan mainly. Neli angkangpi aphan chinidamde. Alang angkangpi aphan klemdam utai, rat akhei aphan klemdam utai. Nelitum Sarupathar arat aphan kopisi, kopi kematha pensi alangli main objective kopilo, labangso nelitum chinidundedet ajoksi nelitum ta manghu mangram do. Lapensi nelitum pini arni abang ke nelitum Sarupathar youth do-an. Nelitum ilo charli pen danglok non porhibom lapen non klembom dambom do-an atum aphan pen nelitum bidi sore chipi pen, chethan pen, chemung pensi non nelitum pini abang ke arni, pini arni abang nelitum decision endetlo. Thekponlonglo. Kopi apotsi neli pini BJP along chepakok nangkok ma, nanglitum chinilo. Laso alamthe abang nanglitum aphan neli than peklar kledet achoklo. Puvoiphit setame lalo, ta kedamtang nelitum aphan Sarupathar constituency aphan central pen LA atum nangkelang plot pen nelitum aphan bidi kanglim pen nangklem lahai kadokave nelitum aphan nangpamanghu nangpamangram pen nelitum aphan nangpatherak pen alanglitum lason asai nangklem. Lasi labangso adim along abangke neli ke dodun thekthe lapen klem ta klemdun thekthe. Athe kedamtang arni neli ko-an chepadukdet pen ta non lapusonsi nelitum aphan la Sarupathar constituency APHLC nelitum aphan abang lasonsi nangkanghoilo je alanglitum joijoi pen klem ingkhure labangso ahormu abang ke alanglitum abang klemkledet nangji, lapen Kathar sangho ta klemkledet nangji. Tangte sir, pini nangtum APHLC pen bang ko-an atum si pini dak BJP along nangkejoin dunlo sir? Neli kadokave bang pharo isi ra bang kethom do, la-an amuluk neli chevanlo. Tangte neli Sarupathar constituency along abang neli maiphu arpusi neli klem ponlo. Lapen ho kevang kecheng, APHLC amahang nangkethek kecheng ahut pensi Sarupathar along setame amahang pathek ponlo, lake neli methang malo. Acha, sir, ante labangso Sarupathar constituency along ta kaprek kaprek a regional party do, lapen ke Congress atum setame do, Songwe tame do, tame nangli kopi aning kethe pensi la BJP along chepa-ok dunlo? BJP along chepa-ok dun ajoine abang lalo. Kedamtang arni pen ta penang an langlo. Asongtin along ta langdunlo. Asongtin aphan ta munthi dunlo. Bonta me langnamlat pen akimi angthek thekdam longledet ajoine pini BJP along keklem kedam ladak Sarupathar constituency along a leader atum lapen EM Jagat Sing Engti. Hanjanglangsoৰ পৰা জেমছন তেৰণ আৰু ত্ৰিছন লেকথেৰ লগত camera person Mongwe Teron report, Karbi Daily News. অসমত দুখন জিলাৰ বন্ধ হ'ব 28 এপ্ৰিলত। কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু ডিব্ৰুগড় জিলা দুখন 28 এপ্ৰিলত বন্ধ দিয়া হ'ব স্কুল, কলেজ আৰু সকলো কাৰ্যালয়। অসমত দুখন জিলা বন্ধ থাকিব 28 এপ্ৰিলত। অহা 28 এপ্ৰিলত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ লৰিংথেপিত উপস্থিত হ'ব প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী। 28 এপ্ৰিলত অসমত দুখন জিলাৰ থাকিব বন্ধ। কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু ডিব্ৰুগড় জিলা বন্ধ থাকিব 28 এপ্ৰিলত। স্কুল, কলেজ আৰু সকলো কাৰ্যালয় বন্ধ থাকিব দুখন জিলাত। News Desk Report, Karbi Daily News. প্ৰিয় দৰ্শক, আজি পুৱাৰ বাতৰি ইমানেই। নমস্কাৰ।